Diolch yn iweddio. Diolch yn idio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal. Terdyn pli tywallt ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant. Yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned dros nesaf yn y neuadd. Fi'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Ond cyn hynny fi'n gwrgweddi misol ar y trydydd nos Iau bob mis. Felly nos Iau sy'n dod drws nesaf yn y neuadd am hanner awr wedi 7 ein cwrdd gweddi. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra ar ein heistedd emyn rhif 185. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfn, ganwaith nag i'w mhechod cas. 185. Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew 4 benod, yn dechrau darllen yn adnod 17. Matthew penod 4, adnod 17. O'r pryd hwnnw y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd edifarhewch, canis nesaodd teyrnas nefoedd. Yr Iesu yn rhodio wrth fôr Galilea, fe a ganfu ddau frodyr, Seimon yr hwn a elwyr Pedr ac Andreas ei frawd yn bwrw rhwyd i'r môr, canis pysgotwyr oeddynt, ac fe a ddywedodd wrthynt, deuwch ar fy ôl i, a mi a'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion, a hwy yn y fan gan adael yr rhwydau a'i canlynasan ef, ac wedi myned rhagddo oddi yno, fe welodd ddau frodyr eraill, Iagob ab Zebedeus ac Ioan ei frawd,
Mewn llong gyda Zebedeus ei tad yn cyweirio ei rhwydau ac ei galwodd hwy. Hwythau'n ebrwydd gan adael y llong ei tad a'i cael yn asad ef. Ar Iesu aeth o amgylch holl Galilea gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu efengil y deyrnas ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. Ac aeth sôn amdano ef trwy holl Syria a hwy oedd y gasant ato'r holl rai drwg ei hwyl a rhai yr oedd amryw glefydau a chnofeidd yn ei dala a rhai cythreilig, a rhai lloerig, a'r sawl oedd ei parlus arnynt, ac efe a hiachaodd hwynt. A thorfeidd lawer a'i cael yn asant ef o Galilea, a Decapolis, a Jerusalem, a Judea, ac o'r tu hwnt i'r Iorddonen. Bydde bendith Duw ar ei air sancta Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod gerdyfron, ni'n bod yn gallu dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gwybod o Dduw bod yna groeso, derbyniad i rai hyd yn oed fel ni. Rhai sydd yn aml yn adael di lawr ac yn crwydro. Ond eto Dduw i ni yn dod fel rhai sydd wedi maddau, wedi golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn blant i ti ac yn diolch dy fod wedi addo bod yma gyda ni. Addo bod gyda ni bob cam o'r daith sydd yn weddill o Dduw tan i ffydd troinolog. Ond hefyd rwy ti wedi addo bod gyda ni yma yn ein hoedfa. Rwy ti wedi addo fod yn bresennol yma ac i ni yn galw arna ti o Dduw. I ni fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb. Gad i ni fedru tystio i'r ffaith ein bod yn gwybod dy fod yma. Dy fod yn siarad â phob un ohonom ni, yn delio â ni yn ôl ein anghenion, a byddi di yn dod â chysur yr efengil, rhai sydd angen y cysur hwnnw. Byddi di yn dod ag argyhoeddiad yr efengil i'r rhai sydd angen yr argyhoeddiad. O Dduw gymaint o angen sydd arno ni, ac felly ni'n gofyn i ti ddod ac i weithio yn y ffordd sydd yn angen reidio ar ein cyfer ni. I ni'n gweddio Dduw bydd y ras di yn anorchfygol heddi, na fydd pobl yn gallu ymwrthod bellach. Rhai wedi ymwrthod ers blynyddoedd, degawdau hyd yn oed. Troi cefn arna ti, ond o Dduw trwy dy ras i ni'n gweddio y bydd yn awydd yn dod yn ei cylonau i geisio dy wyneb di, i geisio dy bethau di, i geisio'r sicrwydd hynny bod yn blant i ti. Dim ond ti sydd yn gallu peri i'r baich yma yna fod yn ei cylonau, ac felly ni'n gofyn i ti i agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni'n gweddio hyn am rai ni'n nabod o Dduw, rhai sydd wedi dod ar draws ein llwybrau dros y blynyddoedd, rhai sydd wedi bod yn yr oedfaon dros y blynyddoedd. I ni'n gweddio o Dduw y byddi di yn gweithio ac yn agor i llyged ac yn dod ar baich yna, peri fod na faich drom ar ei heneidiau. Ac o Dduw y bydd na geisio gyda'i holl nerth yn ceisio dy wyneb di. Felly o Dduw, tyrd gweithio yn ein plith. Gweithio yn ein gwlad unwaith eto, ni'n cyflwyno ein gwlad i ddofal di ac yn gweld o sil i sil, yr caledwch yn cynyddu, a'r tywyllwch yn mynd yn fwy tywyll. Ac o Dduw i ni yn gwybod, mae dim ond un ateb sydd. A bod rhaid i ti ddod, rhaid i ti dywallt y lan ysbryd ar dy blant, ar dy bobl. Rhaid i ti i dywallt ysbryd ar y wlad i beri bod yna ymwybyddiaeth o bechod. Ac yna y byddant yn clywed am yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod at droed y groes. Felly o Dduw tyrd, rho disgwyliadau mawr yn ein celonau, ro baich i ni i alw yn dair arno ti i ddod i'n plith, i ddiwygio'n gwlad unwaith eto, ac i ti cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, diogelon hamser bendithio ni nawr, arwain ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych chi'n nawr gan i Emyr 376 o Iachawdwriaeth Gadarn o Iachawdwriaeth Glir. Bydd dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gen i sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew, y bedwaredd benod ac adnod 23. Matthew, penod 4, adnod 23. Ar Iesu aeth o amgylch holl Galilea gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu Efengyl y deyrnas ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. A fe ddechreuodd yr Iesu ei weinidogaeth trwy ddysgu yn y synagogau a phregethu yr Efengyl. Fel hynny dechreuodd ac felly barhaodd. Ond ych chi'n gweld ma' 'na wahaniaeth rhwng dysgu a phregethu. Pan yn pregethu mae un yn cyhoeddi, yn datgan y neges, yn datgan mai dyma yw'r gwirionedd, mai dyma yw gair Duw. Nad oes trafodaeth ynglŷn ag e. Nad oes na opsiynau i newid yr hyn i ni'n hoffi, i ni'n datgan, hyn yw gair Duw, yn cyhoeddi'r neges. Ond wrth ddysgu, mae hynny yn cynnwys mwy o wybodaeth o'r hyn y cyhoeddwyd. Mae rhyw fath o natur gwahanol. I chi'n dysgu'r bobl, fe geir hynny mewn gwir bregethu hefyd. Ond yn y pregethu mae yna gyhoeddi, datganiad clir a phendant. Dywed Jesu i'r ail. Mae'r adegau gorau yr eglwys, yn hanes yr eglwys, yw pan pregethu'r
gair Dyw. Hynny yw pan cyhoeddi'r gair Dyw. Ond, dwedodd yr ail, mae'r adegau tywyllaf yr eglwys yw y cyfnodau pan troi'r cefn ar bregethu. Chi'n gallu olrhain hanes yr eglwys a gweld y cyfnodau, a hyn mae'r ail yn ei ddweud yw, hyd at ei gyfnodau, ac mae e'n fwy perthnasol i ni, na fi oedd siŵr o fod yn ei gyfnodau. Ond yng nghanes yr eglwys, pan roedd na bregethu'n digwydd, fel gair yng ngair Dyw, dyna oedd yr adegau gorau yr eglwys. Ond pan oedd y bobl, yr eglwys, yn troi cefn ar bregethu, yna mae hwnna'n mynd llaw yn llaw ar adegau mwyaf tywyll. Ac felly'n sicr heddi, i ni'n byw mewn cyfnod lle fod pregethu, a hynny yn erth yr ysbryd glân, wedi hen ddiflannu. Wel, bron iawn yn llwyr o'r wlad. Mae y bron wedi diflannu yn llwyr, a gosodir yn ei le trafodaethau, sgyrsiau, darlithio, hyd yn oed o fewn y cylchoedd diwygiedig. Mae wedi dod bron iawn, o'n i'n tristau i glywed yn ddiweddar, i fod yn dod bron iawn yn athrawiaeth bellach i ddweud, mae beth o diffiniad o bregethu yw mwy o beth yw'r darlith neu rhyw sgwrs fach o ddysgu pobl, ac wedi dweud nad oes na le i gyhoeddi a datgan. Sicr dim lle i codi'r llais, sicr dim lle i herio pobl. Ond bod yna rhywbeth llawer fwy ysgafn, achos, dwi'n yn gwybod o ble maen nhw wedi cael y syniad yna, ond efallai bod nhw'n meddwl, dyw'r oes yma ddim yn gyfarwydd â phregethu. A dyna tybiwn ni, oedd bob oes, oedd J.C. Ryle yn sôn amdano. Yr adeg pan oedd yr eglwys wedi troi cefn ar bregethu, mi fydden nhw wedi dweud, dyw'r bobl ddim yn gallu delio â phregethu, dyn nhw ddim yn gyfarwydd â phregethu, dyn nhw ddim yn licio clywed rhywun yn herio nhw, dyn nhw ddim yn licio rhywun yn codi llais, neu braich yn chwifio, neu dim byd o'r fath, dim byd o'r fath. I ni eisiau bod yn fwy ysgafn, yn fwy goddefgar, yn fwy gofalus o'r gynulleidfa. Ac felly, beth ddigwyddodd fe nath yr eglwys droi at hynny, a troi cefn ar bregethu. Ond oedd Ryle yn dweud yma'r cyfnodau fwyaf tywyll, ac oedd yn sicr. I ni'n byw yn yr adeg fwyaf tywyll byddwn ni'n tybio. Yn hanes yr eglwys, allai ddim dychmygu cyfnod tywylla na hyn na i ni'n byw yn heddi. Mae pregethu am wnaeth yr Iesu, a dyna alwodd ar ei weision i'w wneud, a dyna heriodd Paul bron a'i anad lolaf i Timotheus i'w wneud, i bregethu'r gair. Ond serch hyn, mae blynyddoedd degawdau wedi hedfan heibio ers i ni glywed gwir bregethu fel hyn, ond oes na. Mae e wedi bron iawn, allech chi ddweud. Ni methu dweud yn llwyr. Ond bron iawn mae e wedi llwyr ddiflannu o'r wlad. Hyn oedd mor gyffredin yma yng Nghymru. Wedi i yrru ffwrdd, a dwi'n yn credu bod hwnna'n gorddweud, nag yw. Mae e wedi ei yrru i ffwrdd. Am dragedi. Mae'r wlad, mae'r bobl, mae'r eglwys hyd yn oed wedi gyrru pregethu i ffwrdd. Ac i ni'n byw mewn cyfnod tywyll iawn. Ond nid felly gyda'r Iesu wrth gwrs, yr oedd e'n dysgu ac yn pregethu. Ac felly hoffwn ni edrych yn ôl yr adnod yma. Gweinidogaeth eang oedd gan yr Iesu. Yn ail, gweinidogaeth gyflawn. Ac yn drydydd, gweinidogaeth drigarog. Wel, yn gyntaf, y weinidogaeth eang yma. Gwrandewch ar yr adnod yma. A'r Iesu a aeth o amgylch holl Galilea, gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu efengyl y deyrnas ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. Allwch chi ddim cael mwy eang na hynny, allwch? Yr hanes yma o ddechreuad gweinidogaeth yr Iesu ac am ddechreuad. Ymhlith pobl oedd mewn gwir dywyllwch ac anwybodaeth yng Galilea ei hun, am dywyllwch oedd yna. Ac fe ath i ganol y bobl yma oedd mewn tywyllwch ac mewn anwybodaeth, yno gwelir pechodau o bob math. Ac eto, am weinidogaeth gynhwysol. Mae hwnna'n air mor bwysig yn yr oes yma ni'n byw yn dydyn? Mae'n cael ei gamddefnyddio. Ond yr oedd yr Iesu o bob un. A gweinidogaeth llwyr gynhwysol. Fe ath yr Iesu o dref i dref, o ddinas i ddinas yn cyhoeddi neges o ras. A nid oedd gwahaniaeth gan yr Iesu pwy a welodd, neu gyda phwy ysgwrsiodd.
Doedd dim gwahaniaeth ganddo fe nag oedd. Dyna chi pa mor gynhwysol oedd e. Nid oedd yn gwahaniaethu ac yn dweud nad oedd am bregethu a delio â'r rhai gan ddyn fod mor ddrwg. Maen nhw'n rhy ddrwg i fi bregethu iddyn nhw. Doedd e ddim erioed wedi dweud y fath beth. Neu falle gan iddynt ymwneud â'r rhai pechodau. Doedd e ddim yn mynd i bregethu nhw. Ni'n mynd darllen am hwnna chwaith nag un. Ni ddim yn darllen bod e'n dweud na, mae hwnna rhy ddrwg. Dwi ddim yn mynd i siarad â nhw. Ni roddodd gyfyngiadau trwy dweud os oeddent wedi byw bywydau anfoesol yn y gorffennol nad oedd lle iddynt hwy yn ei deyrnas. Dwi ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud os ydych chi wedi lladd rhywun na fyddwch chi'n cael dod i'r nefoedd. Doedd e ddim yn sôn yn dweud os ych chi wedi byw bywyd llwyr anfoesol yna chewch chi ddim fod yn Gristion. Doedd e ddim wedi dweud y fath beth. Mae e mor gynhwysol. Ond sylwch chi, nid unwaith roddodd e sêl bendith ar bechod. Dyna lle mae yna gamddealltwriaeth yn does na. Mae'r Efengil yn ymestyn allan at y pechaduriaid fwyaf tywyll ac yn dangos cariad a thrigaredd at y pechaduriaid mwyaf brwnt. Ond does dim unwaith i ni'n dweud bod ni'n rhoi sêl bendith ar bechod. Na. Yr oedd yr Iesu yn condemnio pechod. Oedd o'r fath gariad i'r pechadur. Doedd e ddim yn dweud, gewch chi gario ymlaen yn eich pechod, gewch chi gario ymlaen yn eich meddwdod, gewch chi gario ymlaen yn eich anfoesoldeb. O na, dim i o'r fath. Ond nath e ddim yn mwrthod yn nhw a dweud, dwi ddim eisiau siarad â chi. Fe nath e troi atyn nhw a mynd i'w plith nhw. Dyna beth i ni'n gweld. Aeth yr Iesu at bechaduriaid, nid y cyfiawn. Nid y rai sy'n meddwl i bod nhw'n gyfiawn. Ac fe deithiodd ymhell yn gweinidogeithi. Ac i ni'n gwybod i'r Iesu ddweud y geiriau hyn. Gwrandewch ar y geiriau hyn. Dyma neges un sydd yn dangos cariad a thrigaredd at bob math o berson, y pechadur gweithaf oll, oedd yn ymestyn allan i gariad yn fodlon treulio amser gyda'r rhain. Ac eto, dyma beth mae hwn yn dweud. Yr Iesu a ddwedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. Mae e mor gynhwysol ac eto mae e mor bendant. Does dim ffordd arall i'r nefoedd ond trwy Grist. Aeth i bob man, aeth at bob math o bobl, a chroesawu pawb a ddaeth ato, ond gwnaeth hyn drwy gyhoeddi un neges, un ateb yw problemau. Mae un ffordd sydd i'r nefoedd yw deyrnas ef, ac wrth fynd o ddinas i ddinas, ac o bechadur i bechadur, ac o glaf i glaf, nid oedd yr Iesu'n gwahaniaethu, nac yn troi neb i ffwrdd. Ond eto heb roi sêl bendith yw pechodau. Doedd e ddim yn dweud nad oedd ots am y pechod. Fe gondemniodd e'r pechod, ond fe gyhoeddodd e'r Efengil iddynt, y gobaith yma iddynt. Efengil y deyrnas. Doedd e ddim yn dweud, mae popeth yn iawn. Chi wedi pechu, ond gewch chi gario ymlaen, dim byd o'r fath. Dyna'r oes sy'n ni'n byw ynddi. Does dim hawl yn yr oes yma hyd yn oed i dweud bod unrhyw beth yn bechod. Ond oedd yr Iesu mor gariadus tuag at bawb, ddim yn edrych lawr ar neb, ddim yn condemnio yn y ffordd yr unigolyn, oedd yn ymestyn allan atyn nhw, ond yn condemnio'r pechadur am ei bechod, Ond aeth a rhoi gobaith iddyn nhw, oedd yn pregethu iddyn nhw, yn dangos iddyn nhw eu pechod, ond yn dangos y gobaith, a fe bregethodd Efengil y deyrnas. Mae hyn mor bell o heddi. Pryn yw pregethu heddi. Derbynir ar y wyneb pob math o athroniaethau, safbwyntiau, pob math o bobl, ond heb gondemnio'r pechod. Ac yna dywedyd fod sawl ffordd i'r nefoedd. Dyna beth ni'n clywed heddi. Nad oes ots, dyma beth mae dyn yn dweud heddi, dyma beth mae hyd yn oed yr eglwys yn dweud heddi. Nad oes ots beth i chi'n credu, neu os y credwch unrhyw beth o gwbl. Dywedant, nad oes ots os addolwch Duw y Beibl, neu Dduw y Paganiad, neu hyd yn oed os nac addolwch unrhyw dduw o gwbl. Sim ots yn ôl pobl heddi. Mor drist, ond yw e mor bell i ni o wir grefydd. Ond am weinidogaeth oedd gan yr Iesu, mae e mor gyflawn, mae mor eglur, mae e mor gynhwysol, ond yw e, ac eto mor bendant.
Am obaith sydd I bob un ohonom, I rai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo ac yn gweld I pechod. Efallai bod rhai ddim wedi gwrando ar propaganda, ar llywodraeth, ar cyfryngau, ar hyd yn oed ar eglwys bellach. Ac yn dweud, does dim ots beth I chi fel, does dim ots beth I chi'n neud, dim ots pa fath o bethau chi'n ymwneud â nhw neu pa grefyddwch chi'n credu. Dyna be mae'r wlad yma, a'r oes yma yn ei cyhoeddi. Ond os na rhywun o'r di wedi gweld mae celwydd yw'r cyfan ac wedi dechrau teimlo, na, mae'r pechod sydd arna I fel mynydd trwm yn pwyso lawr arna I, dwi'n teimlo mor eog, dwi'n teimlo mor frwnt, yna mae yna obaith. Y rhai sydd o'r diwedd yn teimlo'r bryntni eu pechod. Mae yna obaith sicr, mae yna obaith gadarn. Fe ddath yr Iesu I weinidogaethu I rai fel ni. Oes na rai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo yr anobaith yma, nad oes gobaith. Wel, cymerwch gysur. Atoch chi y dath yr Iesu. Atoch chi mae'n ymestyn allan I fraich a chibol. Ac felly cymerwch afael ar ei law, trai fod yn agos. Achos mae'r Iesu yn mynd at bob math o bobl. Yr oedd yr lleidr neu'r llofrydd oedd ar y groes trws nesaf iddo fe, am dri gared yn gosod yr Iesu I lofrydd. Dychmygwch beth oedd yr un yna wedi wneud, yr un oedd ar y groes. Dychmygwch sut fywyd oedd wedi byw. Fe ath yr Iesu at Piteiniaid. Pobl oedd yn llwyr anfoesol, pob math o bethau. Ac oedd yn rhoi gobaith iddyn, doedd ddim yn dweud cariwch ymlaen yn eich pechod, na, yn dweud edif ar hewch a chredwch, trowch o'ch pechod, ond mae'n ymestyn allan, mae'n faddeuant I chi. Mae yna obaith, wel gyda chi wedi symud ymlaen. Yn ail, mae'n weinidogaeth gyflawn ar Iesu aeth o amgylch holl Galilea gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu efengyl y deyrnas ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. I ni'n gweld eto mor bell ydym heddiw o'r hyn a welwyd yng Nghaerdyw. Yr hyn a welwn yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni welwn bregethu heddi, mae hwnna bron iawn yn llwyr wir. Ond ogystal â hynny, ceir gwahaniaeth anferth yn y testyn, y pwnc, y trafodir, y pregethyr amdano, os na bregeth, y neges. Mae'r pwnc wedi newid, ond diwe? Yr oedd yr Iesu yn eglur yn ei weinidogaeth. Pregethodd efengyl y deyrnas. Dyna be bregethodd e. Yr oedd wedi dod I achub pechaduriaid, ac felly fe bregethodd e i'r enaid. Ond heddi, ceir pob math o bynciau. Ceir neges o fod yn garedig, o helpu eraill, ceir neges o oddefgarwch, ceir neges o fynwesu pob safbwynt, a'r brif neges heddiw yw nad oes un neges. Ond dyna yw prif neges yr oes yma, yw nad oes na un neges. Does dim neges i'w chyhoeddi, mae'r neges mor eang, bron iawn allech chi gynnwys pob math o negeseuon. Pwysleisio'r oes hon fod sawl ffordd i'r nefoedd. Dywedon mae'ch dewis chi yn llwyr ydyw. Dyna beth ni'n gweld fe'n addysg. Yr hyn sydd yn boblogaidd nawr yw dewis yr unigolyn, dewis y plentyn I wneud beth mae am wneud. Maen nhw'n cael dewis os yw'r gwaith yn rhy anodd ydyn nhw. Yn trial arwain nhw, ond os maen nhw eisiau dewis gwaith sydd yn anodd, maen nhw'n cael wneud y gwaith sy'n anodd, gwaith sy'n chydig bach yn haws. Os maen nhw eisiau dewis na, a dylsyn nhw'n wneud yr un anodd, I dewis nhw yw e. Dewis pa fath o bwnc maen nhw eisiau wneud, pryd maen nhw eisiau wneud e. Dyna'r fath oes, I chi'n cael dewis beth I chi am i'w wneud. A dyna yw e, bron iawn, trwy gydol cymdeithas. Dewiswch chi beth chi'n gyffyrddus ag e. Mae'r oes yma, mae'r eglwys hyd yn oed yn dweud, eich dewis chi yw sut chi'n addoli. Eich dewis chi yw ble chi'n mynd, os chi'n mynd i'r cwrgweddi neu beidio. Dewis chi yw e. Opsiwn yw e, sy'n rhaid chi ddod, gewch chi fod yn aelod, sy'n rhaid chi ddod i'r cwrgweddi. Sy'n rhaid I chi gadw'r sabodd, opsiwn yw e. Mae'n un o lawer opsiynau, gewch chi ddod unwaith, dwywaith, tair gwaith. Os dewch chi tair gwaith, fyddwch chi wedi blino tym bach ar ddiwedd y dydd, ond lan I chi yw e, da iawn chi os chi'n dod, ond peidiwch a phoeni. Dewis llwyr yw e. Dewis yr unigolyn. Dewis chi os chi'n credu i'r beth bynnag yw'r efengyl. Dewis chi os chi eisiau credu bod na ffyrdd eraill i'r nefoedd. Dewis am bob math o bethau. Dydyn ni ddim yn cael dweud bellach, mae dyma sut ych chi fod I ganu, a dyma sut ych chi fod I eistedd mewn oedfa. Dewis chi yw e. Gewch chi ddewis llwybr bywyd eich hunan. Gewch chi ddewis eich cred, eich moesau hyd yn oed.
Dyna neges dyn heddi sydd mor bell o neges Iesu Grist. Mae e'n wrthyn, ond yw e? Mae e'n mor bell. Mae'r peth, allech chi ddweud, mewn rhyw fath o blaned arall. I'r hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu. Pregethodd yr Iesu am efengil y deyrnas. Hynny yw, mae teyrnas ysbrydol yw e, sydd i'w brofi nawr tra ar y ddeiar. Dyna beth oedd Iesu Grist yn mynd o gwmpas yn dweud, y mae teyrnas nefoedd wedi dod nawr yma i'ch plith ac fe gewch chi brofi fe nawr. Nid rhywbeth i'r dyfodol yn unig yw e, mae'n rhywbeth i'w brofi nawr. Ac mae angen i chi fod yn aelod o deyrnas ddiw, o deyrnas y nefoedd. Ond wrth gwrs, mae'r deyrnas yma yn rhywbeth sydd yn edrych tuag at y dyfodol a thragwyddoldeb hefyd. Achos fe gawn ni wir fwynhau e pan fydd llygaid yn cau, yr anadl olaf yn dod ac yn camwn i fewn i dragwyddoldeb. Ac yna fydd dechrau'r teyrnas nefoedd. Ond allech chi ddweud, mae'r dechreuad wedi digwydd o'n barod. Yr eiliad i'n dod yn rhan o aelodau'r deyrnas. A dyna oedd bwrdwn neges Iesu Grist. Yr oedd yn dweud, mae'n rhaid i chi fod yn aelodau o deyrnas yma. Efengil y deyrnas, dyna oedd y pregeth. Pregeth oedd am deyrnasiad Duw. Dyna beth oedd hi'n neges, Dyna oedd bwrdwn neges Crist. Oedd yn mynd o gwmpas am dysgu ac yn pregethu, ond oedd yn dweud oedd nhw, rhaid i chi fod yn rhan o'r deyrnas yma. Does dim iachawdwriaeth, does dim bywyd trygwyddol, os nad i chi'n aelod o'r deyrnas yma. Mae'n deyrnas ysbrydol. Mae'n deyrnas lle mae Duw yn teyrnasu ar eich bywyd. Ei frenhiniaeth yn teyrnasu yng nghalon dyn. Nawr, nid yn y nefoedd yn unig. Dyna oedd y neges, oedd yn dweud, mae yna rhaid i rhywbeth ddigwydd i chi, lle fod Duw yn rheoli ac yn teyrnasu ar eich bywyd. Fod yr arglwydd yn arglwydd Iesu Grist. Teyrnasiad sydd yn weithredol yng nghalon dyn a bywydau pobl. Dyna oedd ei neges Pregethodd Iesu Grist am iachawdwriaeth gyflawn, o fwynhad, o fendithion i'r enaid ac i'r corff, pwysleisiau, mae o'r nefoedd y tarddo. Dyna elfen arall yn yr efengil y deyrnas, oedd yn dangos i chi tarddiad yr neges yma'r efengil yma, i fod yn tarddu o'r nefoedd, o Dduw, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen hyd yn oed, ymhell yn ôl yn rhagwyddoldeb, y cynlluniodd y Duw dod ffordd i achub e neidiau, ffordd i adael, i bechadu'r gael mynediad i deyrnas nefoedd. Dyna oedd bwriad a pwrpas neges Iesu Grist. Dyna oedd yn pregethu amdano. Yr oedd yn pregethu bod angen i chi fod yn aelod o'r deyrnas yma. A dyna wnaeth e. Pregethu am y ffordd honno. Mwy hyd yn oed fel dyfynnes i gynt. Mae fe oedd y ffordd. A'r gwirionedd. A'r bywyd. Yma gwelwn sofraniaeth Duw ar waith yn ein iachawdwriaeth. Gwelwn ein nerth yn achub dyn o gryfangau pechod. Y neges cyhoeddodd oedd fod bendith, fod pob bendith yn Iesu Grist. Mae yn efengil gyflawn. Oedd Iesu Grist yn mynd o gwmpas Galilea, oedd yn mynd o gwmpas y trefi a dinasoedd, ac yr oedd yn gwneud rhyfeddodau, ond un o'r prif neges, y pwnc oedd yr efengil. Oedd yn dweud o'r bobl sut i fod yn Gristnogion. Yn dweud hyn sawl gwaith. Dwi ddim yn gwybod os allech chi fod yn siŵr yn yr oes hon, mewn eglwysi diwygiedig, os allwch chi fynd i oedfa, pryd maen nhw'n cael yr oedfa i bregethu'r pechadur i edifarhau a chredu. Dwi ddim yn gwybod, allwch chi eistedd yna trwy'r oedfa a chi dal ddim yn siŵr. I bwy oedden nhw'n cyfeirio'r neges? Beth oedd y pwnc? Falle bod y rhyw destun, rhyw athrawiaeth fan hyn, fan draw, chi ddim yn siŵr, falle bod yna rhyw safbwynt sut dylen ni wisgo, neu beth bynnag yw e, neu pa fath o lywodraeth eglwysig dyle fod, dwi ddim yn gwybod, i chi'n eistedd yna, chi'n gwrando, a chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr beth oedd y neges, ond allech chi ddim dweud hynny am Iesu Grist, yr oedd e'n pregethu am efengil y deyrnas, oedd e'n dweud wrthoch chi, bod rhaid i chi fod yn aelod o'r deyrnas yma, a'i brofi fe nawr, fod Duw yn teyrnasu ar eich enaid chi nawr. Ac mae fe yw'r efengil, mae fe yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Chi'n gweld fe ddeliodd ar hyn oedd raidd ein problemau. Yr oedd yn pregethu am bechod yn y galon.
a'r angen i edifarhau. Os ewch chi'n o'r rhai adnodau, adnod 17, o'r pryd hwnnw y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd, edifarhewch. Canis nesaodd teyrnas nefoedd. Ac os oedd yr Iesu yn pregethu edifarhewch, rhaid oeddynt fod yn ymwybodol eu bod nhw'n pechu. Ac wrth gael presenoldeb y dwyfol yno gyda nhw, allwch chi ddychmygu, yr ymwybyddiaeth, y goleuni oedd yn dod o Grist, ac hyn trwy ras yn goleio'i pechod, ac yna wrth i'r rhain sylweddoli ei bod o dan condemniad ac euogrwydd fel mynyddoedd byd, ac yna'n clywed yr Iesu'n pregethu efengil y deyrnas, ac yn dweud mae fe yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Ac iddynt edifarhau. Dyna yw'r efengil. Pregethodd yr angen i ddod ato fe. A derbyn ohono fe, a derbyn yr heddwch yma'r maddeuant yma, a thrwy ras Duw yn Christ y cewch ddod yn rhan o'i deyrnas. Dyna oedd ei neges yr oedd y cyfan a wnaeth yn cyfeirio at hyn bod modd i rai fel chi a fi fod yn rhan o'i deyrnas. Dyna oedd y bwrdwn, dyna oedd y neges. Ac ydych chi wedi deall hyn? Achos mae'r neges mae'n mor bwysig o fewn capeli. Dwi wedi clywed rhain dweud hyn, ond dydyn ni ddim yn pregethu'r efengil fel yn draddodiadol o beth yw Cristion a sut i ddod yn Cristion, achos mae pawb yn yr oedfa yn Gristnogion. Sut ydyn ni'n gwybod hynny? Ddechrau gyda ge. Ni wedi gweld sawl un yn y gynulleidfa dros y blynyddoedd. Ni wedi gweld sawl un yna sydd yn profesi. Ond eto i gyd mae bywydau nhw'n llwyr yn y byd, mae traed nhw'n gadarn yn y byd. I chi'n gweld bod byddai'r byd ddim yn sylweddoli bod nhw'n dod i gapel hyd yn oed. Bod nhw ddim yn sylweddoli fod yna wahaniaeth. Mae nhw'n ymuno gyda nhw yn bob math o lefydd. Ar nos Wener, ar ddiwedd wythnos o waith. A maen nhw gyd yn mynd allan am ddiod bach. Does dim trafferth fe ai gyda chi, sy'n problem. Dwi'n ddigon cyfforddus gyda chi yng nghanol y byd. Ac i chi'n meddwl, wel ie, beth yw hyn? Ond bod hwnna'n arwydd o rhywbeth arall, a dyn chi'n edrych ar gadw'r Sul, a sy'n cadw'r, dwi ddim mor bwysig i gadw'r sabodd. Ac yna chi'n meddwl am amser i cael amser tawel a darllen Gaerdyw yn ddyddiol. Na, dwi hwnna ddim mor bwysig, dwi'n darllen Gaerdyw chydig o weithiau. Dwi'n ofalus am y sgwrsiau, dwi'n ofalus am bwyntio at Crist. A chi'n dweud, wel, dwi'n neud o trwy'r amser, ond dwi'n wir yn ofalus bod fi ddim yn neud y gormod, dwi ddim eisiau tramgwyddo neb. Ac eto'n dod o Sul i Sul. Ond mae proffes ganddyn nhw. Ond dyma oedd neges Crist, efengil y deyrnas, fod Duw yn teyrnasu ar yr enaid. Doedd dim byd yn cael ei guddio ohonynt. Yr oedd yn efengil gyflawn, yr oedd yn rhoi y neges yn llwyr, yr oedd rhain yn sicr beth oedd ei neges a mi fydd yr rhai wedi troi cefn arno fe. Ac wedi ymosod arno fe, ac eisiau laddau. Pam? Achos dyn nhw ddim eisiau efengil felly. Mae'r efengil felly yn gul, yn heiarnaidd. Ni wedi clywed yn dydyn ni y disgrifiad o'r neges i ni'n rhoi fan hyn, bod e mor gul, mor eithafol. Ac eto i gyd, gewch chi ddim byd mwy cariadus a thrigarog. Mae'r efengil yma yn ymestyn allan i achub y pechadur. Ond y broblem sydd gyda ni, dyw'r pechadur i ni'n sôn amdano, ddim eisiau troi o'i bechod. Ac felly mae e'n heiarnaidd iddyn nhw, mae e'n peri bod nhw'n goffod edifarhau. Dwi ddim eisiau edifarhau, mae'r byd yn dweud. Mae'r proffeswr Cristnogol modern, dyn nhw ddim eisiau edifarhau a throi oddi wrth y byd a pechod tuag at Crist. Mae hwnna'n ormod, mae hwnna'n unig. Fi ddim ffrindiau dy fi, dwi ddim eisiau llwybr felly. Ond dyma oedd neges Iesu Grist, pregwethodd efengil y deyrnas, roedd e'n gyflawn. Yr oedd yr holl efengil yna, ydych chi wedi deall hynny? Chi sydd falle'n gwrando ar y we, gai ofyn hyn, ydych chi'n cadw'r sabath i ddechrau da? A yw'r sabath yn ddwrnod, chi eisiau cadw'r arglwydd? Tybion ni fod yna rhai'n gwrando, sydd ddim yn cadw'r sabath? Sydd ddim yn poeni gormod yma, ond na, sy'n eisiau ni bod mor hen ffasiwn. Nawr wrth gwrs, mae yna rhai sydd ddim yn cadw'r sabath mor ffyddlon hynny, gallen nhw fod yn y bywyd, wrth gwrs gallen nhw fod. Ond pan ni'n gweld y tueddiadau mae'n pentyrru un ar ben y llall, a mae'r efengil yn cael ei ddyfrio lawr un ar ôl y llall, a cyfaddawdi un peth ar ôl y llall ac i ni gyd yn eog ond fe. Ond i dyle hwn fod yn wir. Mae angen i ni cael pregethu unwaith eto, a pregethu efengil y deyrnas, i ni fod yn siŵr, a dwi wedi deall yr efengil, a dwi wedi deall beth yw Cristion. A yw Iesu Grist yn popeth i mi, fe ddyle fe fod, os ni wedi deall yr efengil, fe ddyle ni felly dweud, Crist, ti yw popeth i mi, rhosyn Saron.
Ti yw popeth i mi, rwy ti'n brydferthwch i mi, a rwy ti wedi achub y henaid o dragwyddoldeb, ac felly mae yn fraint i mi cael byw i dogoneddi di, hyd yn oed os yw'n golygu. Fe mod i'n colli mas, a'r ffrindiau, a'r swyddi, pob math o bethau. Dyma oedd ei neges efengil y deyrnas. Ond o am oes rhyfedd i ni'n byw ynddi. Oes sydd yn dweud, lan i chi sut deyrnas yw e. Ond nid efengil felly bregethodd Crist. Fe bregethodd efengil y deyrnas yn ei byrdeb. Efengil oedd yn tarddu o'r nefoedd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Dyw y tad a'r mab a'r ysbryd glân wedi cynllunio, wedi yn y cyfarfod rhyfeddol hwnnw, wedi darparu'r ffordd iachawdwriaeth a byddai'r mab, Iesu Grist, yn dod i'r byd i ddatgan i bobl. Mae fe oedd y ffordd y gwirionedd ar bywyd. Mae fe oedd yr efengil. Mae ato fe, yr un sydd wedi talu'r pris. Yr un sydd wedi gweidi drostoch chi, yr un sydd wedi rhoi i fywyd drostoch chi. Ac wrth ddod at Grist, bod na fynediad i'r deyrnas yma, efengil y deyrnas. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn drydydd ac yn olaf. Gweinidogaeth drigarog yw e. Ar Iesu aeth o amgylch holl Galilea, gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu efengil y deyrnas, ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. Yr oedd popeth am yr Iesu yn gweiddi allan trigaredd. Ac wrth gwrs, fel i ni wedi dweud eisoes, condemniodd bechod, cyhuddodd y Phariseaid o ragryth, safodd yn erbyn pob drygioni. Ac eto, hyn oedd yn flaenllaw, oedd ei drigaredd, ei gariad, ei dosturi. Ond nid yw e'n rhyfedd, i ni eto yn byw mewn oes, os ych chi'n condemnio pechod, fod cyhuddiad o beidio fod yn gariadus ac yn drigarog. Ac eto i gyd yn yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd yn glir yn ei gondemniad o bechod ac o ragryth ac o ddrygioni. Ac eto chewch chi neb fwy trigarog, fwy cariadus a thosturiol na'r Iesu. Y mae yn mynd llaw yn llaw. Tosturi tuag at anghenion y corff, i ni'n ei weld e. Fe ddangosodd y tosturi tuag at anghenion y meddwl. Ond yn bennaf, yr oedd yn dangos tosturi tuag at yr enaid. Gwelwyd yr Iesu yn cyflawni gwirthiau, yr hyn oedd yn amhosibl i ddyn ei wneud, ond trwy nerth Duw cyflawnodd weithredoedd gwirthiol, dro ar ôl tro, sylwch, iachawdd pob math o glefyd a phob afiechyd. Am nerth ac am drigaredd. A nid oedd dim un afiechyd yn rhiannodd i'r Iesu. Yr oedd yn abl i iachau y gweithaf oll o afiechydon. A sylwch hyn, pan iachaodd yr Iesu, nid ymddangosiad o iachad oedd e, nid rhywbeth dros dro oedd e, ac yna byddai'r salwch yn dychwelyd o fewn dyddiau. Na, yr oedd iachad yr Iesu yn llwyr, ac fe ddigwyddodd e yn syth. Mae'n anhygoel, dwi'n dweud. Mae iachad yr Iesu, yr oedd yn llwyr, yn gyflawn, yn barhaol. Os oedd rhywun yn ddall ac yn dod i weld, doedd y dallinau ddim yn dychwelyd ar ôl cyfle. Os nhw'n fyddar ac yn dod i glywed, doedd eu cliw nhw ddim yn dirywio roedd yn iachad llwyr. Os nhw'n gallu cerdded, o'n nhw'n dod i gerdded. Os o'n nhw'n farw, o'n nhw'n dod nôl yn fyw, ac y marw maes y law pan oedd yr amser naturiol. Ond o ran yr afiechyd hynny, pan yn marw a'r Iesu'n dod yn nhw'n nôl yn fyw, yr oedd nhw'n fyw. Yr oedd yn iachad syth, cyflawn llwyr, parhaol. Mae'r iachad yma'n well ag unrhyw feddyginiaeth ni'n gallu cael yn y byd yma. Mae yna sawl afiechyd, does dim iachad ar ei cyfer nhw. Mae yna nifer o afiechyd, ond mae yna iachad, ond rhywbeth dros dro yw e. Neu fydd yn para chydig. Ond fan hyn, ni'n gweld roedd yn syth ac yn llwyr. Ac yn y rachosion yma, bob tro yn wirthiol. Dim ond dweud y gair, neu cyffwrdd, neu beth bynnag oedd y dull y dywysodd yr Iesu. Yr oedd yn wirthiol. Yr oedd yn gallu iachau o bellter ac o'n wyneb yn wyneb. Dyna chi iachad oedd yr Iesu'n gallu gwneud. A hwnna i'r corff, i'r meddwl, roedd yn anhygoel.
Roedd pob un o'i wirthiau yn gadarnhad I bobl o'i weinidogaeth. Yn sicr, allech chi ddweud pan oedd pobl yn gweld y gwirthiau a'r hyfeddodau y blaen nhw, roedd yn cadarnhau iddyn nhw am ei weinidogaeth am yr efengil, am ei athrawiaeth am ei bregethu fe. A fe gyhoeddodd mai fe oedd mab Duw, roedd yn gadarnhad bob tro gwelwyd gwirth gan yr Iesu, oedd yn pwyntio at y ffaith mai fe oedd y Meseia. Yr oedden nhw'n gallu gweld yn glir mai hwn oedd mab Duw. Yr oedd yn gadarnhad irnynt. Ac felly bydde adnodau o Eseia 35 adnod 5 yn dod i'w cof nhw, enwedig yr rhai crefyddol yr Iddewon. Yna, yr agorir llygaid y deillion a chlistiau y byddaron a agorir. Dyna oedd y Meseia mynd I wneud yn ôl Eseia. Dychmygwch yr Iesu yno yn agor llygad y deillion. Dychmygwch yr effaith oedd hwn yn cael wrth bregethu'r efengil. Yr oedd yn rhoi cadarnhad ydyn nhw. Gwrandewch, mae'r hyn sy'n gen I ddweud, oedd chi mor wir, mae mor sicr, mae mor bendant. Dewch I gredu yno fi, ond wrth weld y wirth o agor y llygad, bydden nhw'n cofio, dyma dywedodd Eseia, bydde'r Iesu wneud, bydde'n wneud i'r dall I weld a bydde'r I glywed. Eseia 61, adnod 1. Ysbryd yr arglwydd Dduw sydd arnaf, oherwydd yr arglwydd am heneiniodd I efengylu yr rhai llariaidd. Fe am hanfonodd I rwymo rhai ysig eu calon, I gyhoeddi rhyddid i'r ceithion, ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn hwym. Dyna wnaeth yr Iesu. Ac wrth i'r Iesu wedi dogeithu a iachau, yr oedd y bobl yma'n gweld, mae hwn yn gadarnhad. Mae'r proffwydi wedi dweud amdano fe. I ni'n gweld Ioan 14, adnod 4. Am neges oedd yn y gwirthiau. Credwch fi, fy mod I yn y tad, a'r tad yn ofinnau, ac onid credwch fi mwyn y gweithredoedd ei hunan. Mae fy ngweithredoedd yn pwyntio at pwy ydw I. Credwch fi. Darllenwch yr efengil, darllenwch beth mae'r haneswyr yma wedi ysgrifennu am yr Iesu ac ystyriwch y gwirthiau am wnaeth yr Iesu ac wrth iddo fynd o gwmpas yn iachau o dref I dref o ddinas I ddinas yr oedd hyn yn gadarnhad mae fe oedd mab Duw. Doedd neb arall gallu gwneud hyn. Roedd hwn yn wirthio, roedd hwn yn barhaol, roedd hwn yn iachad llwyr, syth. Ac o gynlyniad I weinidogaeth yr Iesu fe glywodd pobl o bell ac fe ddeithant ato I weld a gwrando ar ei neges. Ond hyn oedd yn gosod yn yr iachad corfforol, nid yn unig ei drigaredd a chariad tuag at y corff, a'r dioddau'r corff, ond yr oedd y cyfan ar gyfer un peth, iddo ddod I iachau yr enaid, y ffordd o fynediad i'w deyrnas. Dyna oedd y bwriad, dyna oedd y pwrpas, y byddant yn dod I weld y prif neges. Ond am wers bwysig, wrth iddo fedru iachau pob math o gleifion ac afiechydon, iddo allu iachau pob math o afiechydon yr enaid. Ond nid yna'r neges fan hyn, fod ei waed mor bwerus fe all olchi pob staen pechod I ffwrdd. Yn ôl yr ysgrythyr, nid oes dim byd yn rhy anodd i'r Iesu olchi yn lan. Ambell mae fy nychymig I'n mynd ac yn dychmygu rhyw garchar rhywle falle, neu rhywun sydd yn aros, falle mynd I garchar. A trwy ras, a trwy ragluniaeth, yn gwrando ar y we. Ac yn meddwl am y pechodau maen nhw wedi wneud ac wedi cael eu condemnio ac yn eog ohonynt. Ac yn meddwl nad oes na obaith, ond yna I glywed fod yr Iesu wedi dod ac yn gallu maddau pob staen o fechod. Bydd yn gallu golchi pob un bryntni ffwrdd. Falle nad yw cymdeithas yn maddau ac yn gallu gwneud dim byd am y peth. Mae'r arglwydd Iesu Crist wedi dod I faddau yr un sydd yn dod ato ac yn gofyn am faddeuant. Yr un sydd wedi dod I ofyn I cael ei golchi'n lan. Mae'r Iesu wedi dod a droi fel hynny. I rai sy'n edifeiriol. Mae capeli'n llawn o bobl sy'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. Maen nhw'n gwisgo'n grand, falle bellach, dwi'n ddim yn bodoli, hyd yn oed yn gwisgo'n grand I dod i'r capel. Ond yn dod ac yn meddwl, drychwch arno fi, dwi'n mynd I gapel ac yn y blaen, dwi wedi byw bywyd da, dwi wedi helpu sawl un, dwi wedi bod yn rhoi arian I elusennau I ri, ac mae fenw I arestr o rhai sydd wedi rhoi gymaint i'r rhai felly. Ac yn teimlo'n reit falch o'i hunan. Ac yna mae rhywun yn teimlo, edrychwch arno fi, dwi'n mor frwnt, dwi'n mor eog. Ond dyma'r rhai, mae'r Iesu wedi dod I iachau a fiechyd mwyaf angheuol yr enaid, sef pechod.
Dyna pa mor bwerus yw ei waed e. Mae'n gallu cael gwared ar phob staen. Yn achub i'r eithaf, y sawl a ddaw ato. Dyna'r unig beth sydd eisiau i ni ddod ato, ac fe sy'n dod â ni ta beth. Mae'n anhygoel yn diwedd. Mae e mor rhwydd, mae mor syml. Os ych chi'n teimlo'r angen nag eisiau chi'n neud i dod ato. Fi rhai cryfydd yn dweud mae'n rhaid i fynd ar ber yr undod. Fi rhai cryfydd yn dweud rhaid i weddio pentor o weddiau a rhoi arian i bob math o goffre. Ond nid felly yr Efengil. Mae'r Efengil yn dweud, dewch at Grist yn waglaw. Yn llwythog ac yn flinderog. Beth bynnag y pechod. Y clwyf a choswyd gan angrediniaeth. Nid oes un clwyf yn rhy anodd i'r Iesu ddelio ge. Pa bynnag mor bell yr ydych wedi crwydro o'i bresenoldeb, nid oes un yn rhy bell. Does dim un clwyf yn y cydwybod sydd yn rhy ddwfn i'r Iesu ei gyrraedd. Am weinidogaeth eang, am weinidogaeth gyflawn, ac am weinidogaeth trigarog. Does dim un o'r rhai ni newydd ysgrifio'n heiddi fe. Does dim un yn heiddi fe. A fe allech chi ddweud i rai sydd wedi cael ei magu ar ei lwydyd Cristnogol ac wedi glywed e, tro ar ôl tro wedi dysgu'r adnodau, ac wedyn wedi wrthod a dewis y byd, allan nhw ddweud dwi ddim yn heiddi fe, wrth gwrs dydych chi ddim yn heiddi fe. Ond does dim un o'n i'n heiddi fe. Ond dyma yw'r Efengil. Fe ddath yr Iesu at rai sydd ddim yn heiddi. A'r rhai sydd wedi bod yn bell o'i air e. A'r rhai sydd wedi rhyfygu, rhai sydd wedi cablu, rhai sydd wedi gwrthod, rhai sydd wedi dirmygu a gwawdio Cristnogion hyd yn oed. Fe dath yr Iesu i olchi bob staen. Does dim un gwrthodiad i enaid sydd yn llwythog, sydd yn flinedig, sydd yn frwynt. A does dim un yn cael ei wrthod os ych chi'n dod ato felly. Achos mae rhaid i'r Iesu ddangos trigaredd. Rhaid i'r Iesu drigarhau. Mae'n amhosibl i'r Iesu beidio dangos trigaredd. Achos mae e wedi addo. Ac yn ychwanegol at hynny, fyddwch chi ddim wedi gweld eich pechod oni bai am ei trigaredd. Ac oni bai am ei ras yn tywys chi at droed y groes, fyddwch chi ddim yno. Ac felly fe sydd i'ch tywys chi yma. Ac felly mae'n amhosibl i'r Iesu beidio trigarhau. Mae wedi addo. A thrigarog ydyw i bawb a ddaw ato yn waglaw. Felly dewch ato. Y mae yn abal, y mae wedi addo ar Iesu a aeth o amgylch holl Galilea. A gallech chi ddweud hyn ar Iesu aeth o amgylch holl Gymru. Am ddyddiau y bu pan yr oedd yr Efengil y deyrnas yn cael ei ffrigethu yng Nghymru. Mae wedi hen ddiflannu yn diwedd. Bron yn llwyr. Ond o am ddyddiau felly eto ni'n credu gallen nhw ddod nôl. Trwy ras a trwy nerdiw. Ond dyma yw canlyniad pregethu pa mae dan aneiniad yr ysbryd glân a pa mae'r arglwydd ar waith. Ar Iesu aeth o amgylch holl Galilea gan ddysgu yn ei synagogau a phregethu Efengil y deyrnas ac iachau pob clefyd a phob afiechyd ymhlith y bobl. Beth bynnag y pechod, beth bynnag eich cyflwr, os dewch chi at Grist, mae yna faddeuant a mae yna fynediad i'w deyrnas tragwyddol ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil, yn diolch am y deyrnas yma y gellir cael mynediad iddi ac yn gweddio o Dduw trwy dy ras di a byd ysbryd i ar waith yn agor llygaid y deillon iddynt weld ei hangen am waredwr. Ac wrth weld ei hangen o Dduw y bydd yr enaid yn dyrchafu llygaid yr enaid tuag at y mynyddoedd, tuag at y groes a gweld yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw am rhyddhad fydd i'r enaid, am iachad, am olchiad fydd yn ei waed ef. Te'r gweithiau ni'n plith nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni orffen trwy ganu'r Emyr 288. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi all hyd byth.